Пӗлӳ кунӗ Шупашкарти алӑ шкулта вӗренекенсемшӗн те асра юлмалла иртрӗ. Унта савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура медиа-класс уҫрӗҫ. Малашне ачасем журналист ӑсталӑхне тарӑнрах ӑша хывма пултарӗҫ. Ҫакӑн валли халӗ пӗтӗмпех пур. Шупашкарти 59-мӗш вӑтам шкулта медиастуди хӑйӗн ӗҫне 2017-мӗш ҫулта пуҫарса янӑ. Чи пӗрремӗш видеокамерӑпа штатива тата диктофона кунта православи пуҫарӑвӗ грант укҫипе туяннӑ пулнӑ. Ҫамрӑк корреспондентсем шкулта пулса иртекен кӑсӑклӑ ӗҫсем пирки социаллӑ тытӑмсенче тата вӗренӳ учрежденин сайтӗнче пӗлтерсе тӑраҫҫӗ, видео, аудиорепортажсем калӑплаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем шкул хаҫатне те кӑларса тӑраҫҫӗ. Ҫакӑн валли вӗсен хӑйсен типографи те пур. Ҫулсерен медиастудие ҫӳрекен ачасем тӗрлӗ конкурса хутшӑнаҫҫӗ, малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Кӑҫал ҫуркунне 59-мӗш шкул «Медиа-взлет» фестивальте чи лайӑх медиацентр ята ҫӗнсе илнӗ. Студи ҫумӗнче ҫӗнӗ класс уҫни вара журналистика ӗҫне тата ытларах ачана явӑҫтарма май парӗ. Паянхи вӗренӳ ҫулӗнче ҫак медиа-студи ҫумӗнче медиа-класс уҫӑлни шкул ачисемшӗн питӗ паха япала. Ҫакӑнта вӗсем енчен те малтан студи кӑна пулнӑ пулсан халь класра кунта тата та нумай ӗҫсем тума май парать. Мӗншӗн тесессӗн ачасем кунта нумайрах пулма пултараҫҫӗ. Кунта пӗрремӗш класран пуҫласа 11-мӗш класс таранах вӗренме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ медиакласс пирки студине ҫӳрекенсем тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Халӗ вӗсем кунта ӑсталӑх класӗсем ирттерме, тӳрӗ эфира тухма палӑртаҫҫӗ. Ку енӗпе вӗсене историпе обществознани вӗрентекенӗ Наталья Иванова пулӑшса пырӗ. Шӑпах унӑн ӑнтӑлӑвне ачасемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлнине пула медиастуди вӗренекенсен чи юратнӑ вырӑнсенчен пӗри пулса тӑнӑ. Пирӗн юратнӑ вӗрентекен пур, истори учителӗ Наталья Васильевна. Питӗ тӑрӑшса ӗҫлет вӑл ачасемпе. Ачасене ҫак медиа енӗпе, фото ӳкерес енӗпе тӗрлӗрен видеорепортажсем ӳкерме пулӑшать, вӗрентсе тӑрать вӗсене. Медиакласс ачасене тата ытларах аталанма, пӗлӳ илме, пысӑкрах ҫитӗнӳсем тума, пулас профессине суйласа илме пулӑшӗ. Кунтан вӗренсе тухакансем малашне, тен, паллӑ калем ӑстисем те пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Елена Михайлова, Виктор Степанов.